abuti. Dumedisa bana. Dumelang bana. A le siame go ithuta Setswana bana? Gompieno re ithuta go baka lofo ya borotho. O tlile go tlhoka tlhabego, metsi a mogote, sukiri, letswai, oli ya go apaya, bobopi ba borotho, tsenya gotlhe mo teng ga sejana, tlhakanya mme duba, jaanong re tlhoka setswaki se se kgethegileng, chocolate. Jaanong re tsenya lofo mo teng ga onto. Re tshwanetse go e emela metsotso e le 30. Borotho jwa gago bo siame jaanong. Jaanong ke nako ya gago. A o ka bolelela mongwe gore o tshwanetse go baka lofo ya borotho jang ka Setswana? Setswaki sa gago se se kgethegileng ke eng? O ka tlhopha sengwe le sengwe. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.